Цигахь болу и депутаташ, цхьацца болу министраш, дукха хабарш ма кхетта ас царна тӀе. Шаьш боьрша делахь, шаьш нах делахь, шаьш къонахой делахь, кхана аша соьга къамелаш дийр делахь, цӀа дуьйла. ГӀазот кхузахь ду, мостагӀой кхузахь бу. ЦӀа дуьйла. ХӀоккхахь ду джихад. Вот, хьадуьйла. Всё, баркалла, Дела реза хуьлда шуна. 10 депутатов цхьаъ цигахь тоьар ву. Вполне. Вот. Кхечара цигахь дан хӀума дац. Министр иностранных дел. И всё, информационный агӀо лело делан цхьаъ-шиъ и представительство. Уьш массо а цӀа дуьйла, ма лелае моттаргӀанаш. Хьалхара тӀом чекхбаьлча, уьш кӀорда дина хьехамарх чекхдаьллера. Вот. ХӀокху цхьа переговораш хӀума дӀайолалахь, юха хьа а баьхкина дуьйхьна, маьхьарий хьоькхур бу. Вот. Вай иштта сен олу гӀазкхаша дуьйхьна, иштта ала ма дезара бохуш. Шел-шера хаьа царна шаьш бойда лелаш бий, шаьш дезертираш дай, шаьш беженцаш дай дуьйхьна. Притворяется там, исполняющий обязанности там председателя или заместителя. Эхь ца хетар ду иза. Вообще эхь ца хетар ду иза. Значит, вопрос должен быть поставлен так. Вопрос так. Сайт дерг, кхидерг, важдерг, шадерг а дуьйхьна, цхьанхьа хила деза. Всё в одно должно стекаться. Вот. Оьшуш яц уьш массо а меттехь дуьйхьна. Вот. Вот так и должно быть. Иза а догӀу Закаевгара лелош хӀуманаш ду. Юха а шайтӀаналлаш ду. ТӀом бале дуьйхьна, цу шерарна тӀеуьдуш, схьауьдуш, иза керта тӀе а хойшина дуьйхьна, дехьа бертал кхеча, сехьа бертал кхеча Ӏийна. ХӀинца дуьйхьна, хӀокхахь пресс-служби, вукхунахь пресс-служби, хӀокхахь пресс-служби бохуш хьойда лелаш ву. Закаевга ас аьлла, вот. Немедленно цӀа кхача. Немедленно цӀа волу. Хьайца сехьа волуш волу тӀемало а эций, ма хуьлу сехьа довла. Хьо меттехь дуьйхьна, меттиг а бу, тхуна дерриг а ду. Вот. Тхуна юххе дӀа а хӀиттий, жимма иза мостагӀа лета везаш ву. ЦӀа дуьйла. Цаьрга а аьлла, командирашка а аьлла. Вот. ТӀехь указаш а дахьийтина. Всё, разжаловать до рядового за дезертирство. Всё, такого муджахида для меня больше не существует. Вац кхин суна. Вот. Ни сегодня, ни завтра. Ни на веки вечные. Вот. Я считаю это предательством. Цундела ас хьоьга дӀабахьа хьуна, тахана хӀокху цхьацца долчу хӀуманех со самукъадолуш ву хьуна. Вот. Самукъадолуш. Цхьа верг гучуволуш, цуьнан юьхь-сибат гуш, и нахана гуш, цуьнан иза мер тӀе дуьйхьна пӀелг а бетташ, цуьнга дӀаала тахана аьтту болуш, и ма-варра нахана хьалха гучуваккха аьтту болуш, хӀара тӀом цунна чу беана бай. Вот эти горе-генералы знаменитые. ХӀокхаьрца пачхьалкх муха кхоллайра? ХӀара лидерш дуьйхьна, вот. ХӀара кӀел дуьйхьна цу с 91-го года иза мискачу нехан цӀий муьйлуш дуьйхьна. Лелла дуьйхьна. ХӀокхарна маршо оьшуш хилла, хӀокхарна шарӀ оьшуш хилла. Валлахьи, ца хилла, я Делан дуьхьа ма ца хилла. ХӀокхарна оьшуш дерг имамалла, президенталла, вот, и хӀуманаш хилла, тахана гучу ма даьлла и массанхьа. Даже кара кехат делла дуьйхьна, вало дуьйхьна, иза пачхьалкхаш дӀагӀой дуьйхьна, къахьега дуьйхьна. И хӀуманаш лелаш. Ӏаьржа даго, иза кийрахь йолу хьагӀ цара дуьйхьна, ца буьтуш ду. Дика ду-кх иза. Нормально хӀума ду-кх иза. Алхьамдулиллахь. ГӀо а дара дуьйхьна, уьш хӀо метте дуьйхьна, со блиндаж чохь болуш, со дуьйхьна церан меттахь, кӀайчу меттахь велахьара. Вот тогда была бы катастрофа. Вот. ТӀаккха ма вара цара дуьйхьна, со вообще дуьйхьна, нах лаваккхар дуьйхьна. Вот. Я рад, что это всё наоборот. Тахана хӀора доху дуьйхьна. Маршо хьан еза, пачхьалкх хьан еза, гӀазкхи хьан беза, шарӀ хьан деза. Вот. Со воккхаве окхунах.